Nyob zoo na, kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws na, rov qab los peb noj qaub dua na. Qab tiag tiag, lawv kom tuaj noj txiv qaub nqos me nyuj no, puag ta nyab pais pem xeeb me pais peb cov qaub txiv nqos me nyuj, txiv nqos me nyuj. Qab tiag tiag li, pab no ces noj qaub li noj qaub. Tus no ces twb yuav yug li los noj tiag tiag li, ho tus no ces tab tom qaug qaug heev, qaug qaug me nyuam heev ces tsis tau li, dai tau tauj dej no pab. Nqhis qaub tiag tiag. Kuv dab diav ne, muaj twg a? Cov no kuv tsis noj, muab kuv dab diav. Tuaj peb noj qaub qab tiag tiag li lawm tab sis tu siab qhov kuv tsis tshua xis qaub. Lawv noj noj kuv kuj nqhis kuv kuj lam noj tab sis tsis muaj qhov noj rau. Pais tim vaj ces pais, pais yeej nqa tau dej kom pais. Qab tiag tiag. Ab tsi, ab tsi na ha. Qab tiag tiag. Yim twb tsis nco qab yim tus niam tsev lub me zos li os. Tej pab me nus muag mas noj qaub txiv yeem peb ces sas tsis noj peb hnub, ob hnub peb hnub noj ib zaug qaub. Noj qaub nqos me nyuj los noj qaub kub nyuj los noj qaub nkhaus taw qaub mam muab. Noj qaub tas yeeb. Koj me nyuam koj mus yuav koj noj. Koj tseg koj mas ua ces tseem ntsig koj oob kiag. Tshuav ib teg. Tshuav kuv nqhis kuaj. Zoo no dhau li os. Qab tiag tiag tu nkaus tshiab li. Tag nrho ces tus tim no ces noj tau tiag tiag tus tim no. Nws lam me tab sis mas nws me tshaj plaws peb xuv leej txhua tus tab sis mas hais txog leej noj qaub ces nws tias tseem nyab yim koj tias qab tshaj nqaij los. Tus no ces noj qaub ces qab tshaj nqaij tus no. Peb muaj ib phaj nqaij ib phaj qaub ces nws yeej noj phaj qaub nws tsis kam noj phaj nqaij. Nqaij ces nws tseem noj tsawg, qaub ces nws noj thib ib tshaj plaws. Tab sis mas hais txog nqaij xwb ces nqaij tsis qab npaum qaub. Ho tus no ces qaug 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 me nyuam ces tsis tau li ces nqhis qaub. Ces tag kis no tseem coj mus dai tau dej no. Dai tas tau dej no seb tag kis ib ob hnub no seb puas nquag zog. Dai tau dej ko rau xoob. Nrog qhov rau. Tus no noj qhov mas noj tiag tiag. Noj cov noob, noj tas cov tawv ces thiaj noj cov noob, noj ces noj tsis qaub tiag tiag, kuv ib noj tsis tshua tau sis lawv pab noj ces noj ces lawv tias qab tiag tiag li. Noj noob nqos me nyuj. Ib lub noob no ces kuv yaim ces kuv xav maj yaim nto tsheej xuab moos tab sis lawv ces yaim ib npag ces tag plaub tsib lub noob rau qhov ncauj li. Qaub dhau. Peb noj tas no kuv twb tsis noj ib nplais, kuv noj qhov noj ib nplais noj ib qho. Qhov ncauj to tas. Keej tiag tiag, lawv cov noj qaub no yim koj nyoos los. Nqhis kawg tab sis nyoos kiag. Tau ob hnub no, ob hnub peb hnub no. Qhov kawg thiaj qhov kuv tias saib yus puas zoo nyob. Tsis xis neej no, noj tej qaub no phim phim mob, nyias los nyias tus kheej. Nyab tsis tau pom khawv, nyab nqhis heev rov qab txib kom nyab yim mus nqa los ua thiab. Muab tsis pom khawv los. Cov neeg nkees me nyuam nqhis qaub ces nqhis tiag tiag. Tus me tub twb loj loj, tus me tub twb muaj ob hnub muaj 7 xyoo 8 xyoo na. Twb xav tias cas ntev ntev tsis txawj muaj no, cas xyoo no rov qab muaj ib qho me nyuam nkees nkees tag kev nrho. Xyoo zoo, xyoo no dab pob roob nkawd txi zoo xwm kab nkawd rov qab muaj ib plab me nyuam ces nyab nqhis qaub tiag tiag. Cov qaub no ces qaub tiag tiag, nyob twg noj leej twg thiaj paub tias qaub. Nyaj tsis nyuaj thiab ntuj qhib ntuj qos. Nyab yim koj noj tsis pom khawv, tau txaus siab los? Nyab tias nyab nqhis heev ces rov qab mus ua ib tais tuaj noj ntxiv. Kawg liab, ntxim qab nyab ob hnub wb mus txog pem koj tus niam tais los nkias tub los, pog nkias tub. Wb mam rov qab mus de cov no, de kiag tshiab tshiab ntawm tsob txiv. Ua qab tiag tiag, paj kua txob. Nyab rov qab hlais. Na, los mus yuav nab tas hlob roob me ntxhais. Noj tsis pom khawv li no ces rov qab los tuav kua txob na, ua ib co kua txob hmoov nplej ces rov qab coj pem do dua. Ces kom tus no mus yuav nab tas. Ua tsaug na niam, koj puas yam? Yam ho me ais ntawd kiag. Ua zog yuav nab tas. Yuav nab tas ib lwm los ces muaj ib qho me rau yaim. Yaim koj xwb tsam no noog mob kab phaub tuag. Es lawm. Tso tag nrho nab koj na. Tam no yog kuv Maiv Pub es tuam lawv cov tiaj na, coj los nchuav, xav cov qaub, ntxim qab rau twb nqos qaub ncaug ntej xwb. Muab do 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 kom nws sib ntxuam kom tag. Mus nplej ntau dhau. Peb noj ntxiv. Nyab koj xav tias koj noj puas tag cov no lawm? Qab heev li yog. Nyab mas nqhis qaub tiag tiag. Yog, cov no yog kuv tuaj ua no, cov no nws tseem thiaj qab dua thiab. Ho tus tim no ne nyob roob koj neb noj puas tag thiab? Vim rau qhov tias qaub dhau os. Lwm yam ces tsis hais thiab, tab sis cov no qaub, cov qaub no ces qaub tiag tiag, leej twg noj dua mas twb thiaj paub. Cov neeg xis xis qaub ces nrov qab zib, ho yus cov tsis xis qaub no ces noj ces qaub tiag tiag noj tsis tau. Tus ntawm no dai rawv tau dej tab sis tseem noj qaub tas zog. Tsis yog ua cas dai dej, vim yog tias nkees nkees dhau, nqhis cov qaub no dhau thiaj li dai dej xwb na, tsis yog mob qhov twg no tus no. Tau cov qaub no noj ces zoo nkaus siav loj zog thiab no. Ces los nej los peb sawv daws noj ua ke. Cov kua txob no tsis muaj cov kua txob ci, cov ci tuam cov kua txob nyoos nws tsis tshua tsawg ha, tab sis mas nws yeej qab kawg thiab. Hais tias tsam noj tsis tas no sis kuv tus nyab tim no nws lam loo tias li no sis ua li cas tsis txaus noj, kuv tus nyab kuj noj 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 kuj tag. Peb kuj sawv daws noj noj sis noj tsis taus li, qaub tiag tiag li thiab kuj qab tiag tiag li thiab na. Ces kuj noj noj los txog txij no xwb na ib tsoom me phooj ywg ib tsoom saib sawv daws ces nyab noj kiag ob peb lub noob no tas ces peb kuj yuav muab ntsaig thiab. Ua nej tsaug qhov nej caum nrog peb noj noj qaub thaum pib txog rau thaum xaus na. Ntsib nej li no xwb os kuv ib tsoom me phooj ywg. Mam li ntsib nej dua lwm lub sij hawm los yog tias lwm lub caij nyoog tshiab na. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.